fi ọna kua. Eko fi ọna kua, ẹ ghi ma, sokpan lẹda. Filẹ kua. Filẹ kua. Ẹ na mi lo sa. Hey, Captain Augusta. Augusta na. 40, 40 naira. Or for plate, 1,200. Yo, one, two, three. No, sir. Six, half plate na. Only 600. Even if you buy the plate back. Filẹ kua. Akọtọ na. Eh? Akọtọ. Ọ̀nà ọ̀gbọ̀n ọjọ́. Yàtọ̀ àjọ náà ìwà ni mo kí a yàtọ̀ àjọ. Filẹ kua, ẹ na kí na. Kọ́lá kọ́lá tẹ̀lé. Láàárọ̀ lọ́jà fún ilẹ̀ máa. Ọ̀nà ọ̀gbọ̀n ló wé business, ìwé business lele. For business. E police àti mẹ́fì ọkọ̀tọ̀. Ẹ má ta. Mẹ. Ẹni mi á sèpè àbọ̀ wà Nàìjíríà. Làbíyá wà. Ẹ ti mẹ́jọ yóò lò ìwé lóko. Sọ ní nọ́mbà lọ́wọ́ ló bá wọn lẹ́ẹ̀kẹ́rẹ́ ní àjò. Kí mo ká ló wà ní. Sọ kí kàdé máa wà ní. Wọ́n ká fẹ́ wà ní. Sọ́kẹ̀. Sọ́kẹ̀. Ọkùnrin yọ̀ọ́ láti àṣà. Iya sàn sí lọ wẹ̀ lọ́nà. Sọ́kẹ̀. Làdé wà dá mi nà fún. Wa gbẹ wẹ ba nọ jọ mu jọ nọ saba. Ya wi wu ẹgua. Ẹdẹ bẹrẹ ọmọ na bi uye wa, ọmọ na mi tọ. Ọ ghi gba 10 years ni ya re. Ene na ya wa kpọkua vbene ebo gbe zagha sẹ. Erika. Mi ọmọ rẹ. Ẹ ya ta wọn. Ọmọ gina. Ẹ nọ. Erika. Yes, sir. Oya na phone. Iran ghi zẹ kọ ma. Ọ zẹ Vaseline na, I wa kan gbe o. Ẹgẹ na zẹ vbọ yi, erriọ nọ. I wa kan. 5 euro. Ah. Ni ọ na ghi ma de kunu gbogbo yi wa. 180. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia nẹ. Ni o ke ba wan. 1 euro 80 cent. Bọghe bo. Aha. Bọghe do bo, bọghe Nigeria fiẹn. Fiẹn, fiẹn. Ọdẹ 300 euro, 300 naira. Vbe naira? Ẹhẹn. Vbe owa? Ẹhẹn. Ha. Ma da ni wẹ ya khian? Ẹ ya khian. Iyo Osanobua, ni wa ye a? Emwi na nọ mọtobọ wọn wa mudia na wa do ẹvbo ni ubini. Ya lele ke a di. Ke a di ogbo ma ikpẹgbẹ na. 150. Ọnọ ghe Nigeria, ẹ ba ye na. Iran pay tax. Gbunu ẹ, ọ pay tax. Ẹdẹ a vbe mu sẹ fẹ ẹvbo ya na close ne ẹkẹ nọ 120. Eba wa tie ya, eni binu tie. Emwa na eni binu. La wo weri ya khian. Ẹdẹ ni ka na hin. Gbe bọ miẹn okọ, vbene mẹ si wa na, u ya ma yọ. Wa ghe mẹ ghe mẹ, but then ọ ye gbe bọ miẹn okọ. Ẹ wẹ ya. Ọni sẹ ti a pe. Then ọni sẹ, anyway, a kan. Epa, then wẹ na judge mẹ gbe. Ojo kẹ a gbu ẹ. Epa, ojo vbe gbu ẹ. Lani sẹ kẹlẹ. Mo to wẹ ma, ma even know the phone ya gua ẹ na. O ma nu tẹ bọ na. Ẹ no control ẹ wẹ, kí o gbẹ ni, mẹ wẹ tẹ bọ na. Ọni mu rẹ na. Packet ẹ ye pa. Epa. Then no packet, ọmọ no bi no wo bi do a. Ana mi ni. La ẹ ni ẹ ni ẹ ni. Ẹ na mi ni. Ma wo do. Japa. Ma ara ru mi le gbe ye. Oye, oye mi. Ede ni ka ni mẹ tu mi wa fẹ. Epa, wo oji, oju wẹ re. Ti a si le sọ. The story. Lani sẹ ti wa ti bọda fún mi. Ọmọ mi wa khian ni, ọ vbe vbe pa na fún na. Iyo sa. No, no, yo ba ke mẹ no. De tu wa lu bi yo a de ba. Ọ sa. Lani sẹ ti. Digwe na ni. Ọmọ ma yo ya mẹ do ma digwe na ni. Ẹ bẹ sẹ ni ahun ta lọ. Ni kí ahun. Ya ẹ wa, ẹ wa, owó bọ́ yẹn lẹ. Sẹ ya de vbe sẹ. Mo kẹ ke do gbe sẹ. Wa fẹ. Wa khian o. Ọ ma go do mọ, ọ ma. Wa ma dọlọ ya, wa khian, wa khian, wa khian, wa la. Kẹ nọ dia wan mẹ. Ai, ebu ẹna wa vbe do. Iran fi adu awa mama sẹ nẹ. Emiẹn vbọ, ọ ma rre obọ wẹ, I ma miẹn emwi viọ ne uwa. Ọ si egbọn ni rre. A wa rrọọ ẹre. Kai! Kai! O, ọna wa va o. Hey! Na ya mu iko ni na wa viọ ma phiyọ. Wa va, wa gu va, wa gu va. Iguọ. Iguọ. Gbeda, gbeda, gbeda. Oh! I gha gbe uwa miẹn uwa kọ. Eko. Wa rẹn ghi bẹghe. Osogbe. Eye mwẹ, ọ ma wa rre obọ do adu ẹkẹghẹ. Ẹkẹghẹ dodo, ẹkẹghẹ. Awa. Ẹkẹghẹ dodo. Lọdia wọn fun wọn. Wa ku va. Ai padà. Awa. Eko imẹ agbegbe miẹn okọ ma rre obọ ọghọ vbe miẹn fiọ iwa. Ọna ẹre sa. Bosa. Oke, oke, oke. Siẹmẹ, siẹmẹ, siẹmẹ. Bosa, wẹ ama. Oke, dẹnu sa. Oke, dẹnu sa. Dẹnu sa. Oke, dẹnu wẹ la wẹ na. Dọghe. Dede wẹ lẹta na. Ọmọ ẹgbẹgbẹ. Vbe wa rre ẹvbo na? Ọmọ Ẹdugie wa do digba. Ẹduso ghi ne imẹ, a ghi te mwẹ Ẹdugie. Ẹdugie. A ghi te mwẹ Ẹdugie. Wẹ wa ye Nigeria, wẹ ye Nigeria. Bọ sunu vbe Nigeria. Ugbẹn ye na ru. Ugie dire gusu isi ẹkoko na mu ye owa. Iyẹ. Egus. Aye na, aye na. Ẹ gia do wa gie uwẹ. Ẹ vbe ne ima na egbe ko wa rre, imudia na tu egbe na do wa gie wẹ gina mẹ. Ẹmwata. Vbene imẹ vbe sẹ vbe ẹvbo na. Ọmọ na ye owa dẹnu. E Nigeria, a miẹn iba ọkpa na na ghi fan egus ẹvbo ebo. Iran gha si eso to gie otọ, Ebenezer vbe dross nọ. Mẹ na miẹn microwave, mẹ ma ye ya kẹkẹ lọk. I gha yi kun ọghọ mẹ na si ẹse owa. Iba ẹre mẹ, ọmọ vbe kẹkẹ na fan hẹ vbọ. Ẹna, ẹna, aye na mẹ kẹ. Ẹ ya kọ wẹ wa, ugbẹ una yi. Aye na mẹ kẹ. Wẹ nọ take mẹ, mẹ ke mi, mẹ ke mẹ, mẹ ke mẹ. But egbe na nia. Avbe na do gbe ebo miẹn okọ, ghe okọ, ena okọ, ene na. Ene na. Ẹ, a ghi mu ena nọ sa, ẹ? Ene na, ẹ, si koko na gbe ebo miẹn okọ. Ẹ o, egbe na nọ sa, egbe na. Wẹ ghe egbe na wẹ na do fan nọ, egbe na mẹ a mu a do wa, mẹ gha arrive nẹ ba wẹ. Ye vbe ne ọ ya arrive? Wẹ si egbe, wẹ si, but ene na nia, aye na mẹ kẹ. Aye na mẹ kẹ. Ẹ o. La, ni mẹ ho ni viọ, ẹ yo ni viọ. Ọ ma na nọ sa wẹ a mu egbe nẹ nia, wẹ o yo fi okọ werriẹ, mẹ gi wẹ ma ma, ogui mẹ na khin. Emwa na. Anytime wẹ a sẹ na, sẹ kọfọ wẹ piọn, ogui mẹ ni khin. But a ghi wẹ na, a gbe, ẹ ma kọ wẹ bi nẹ. Ẹ, ẹ, yo kọ wẹ. Nẹ, kí ni a ní àmì ìṣẹ̀lẹ̀ náà? Ẹ na wẹ, ẹ na dọ̀rọ̀ wẹ ju ẹ yẹ. Wẹ sẹ ni ẹ ma mu egbe nẹ nọ sa gu mẹ. Dugie, ukpagba wẹ bo. Nọ sa wẹ a mu egbe nọ gu mẹ. Ọrùn mu ne ra ye, ẹ ye ye. Dugie no make yaga. Ẹ o, Dugie he họ o. Ẹ gha bene na ye họ ni hẹn mwẹ. Obọ na wa ya hẹn mwẹ, ma ni a guan ye obọ ni ban. Dugie, owa ne ra ye, a ma ye plaster ẹre. Vbene a guan na, iyuẹ ye dika ikọ ẹre ke gbẹn ni. Big boy, big level. Sira wẹ a na rhie otọ, igbo wa. Ẹghẹ ne ebo na do viọ emwi vbe ẹguae vora mẹ. Ke ne ọ ma, ke ne ma, ya sẹ egbe gbẹngbẹn na wan na te iran viọ ya. Emwi ne ọ rre ẹvbo na ya sẹ egbe, ya rọ efo ne suẹn flower na folo. Abọ khian la wẹ gbe, usi ẹmwẹ ne ya ma mu mẹ. Enosa! Ebo, ebo a rẹn, ijo, ebo a rẹn mẹ rre. Ebo a rẹn ghi. Ah, Enosa, mẹ titi vbe Nigeria ma wẹ tian.